Swa Petros wa pili kgaolo ya bone 4 ke bala temana ya 17 Petros wa pili 4:17 harif manering amen harif manering tanya amen ena le mantswe na Petros wa pele 4:17 hobane nako ena ke o kahlolo ya modimo e tshwanetseng go qala ka ntlo ya modimo mme ha e qala ka rona bofelo ba ba sa dumeleng evangeli ya modimo e tla ba eng Al pada makuarna cukup pakai. Ya. Kita temuji. Kita temuji. Kita temuji. Haleluya. Kita temuji. Kita temuji. Lihat kini kisah soal. Evangeli ya hau ini tadi boleh. Empahai di mana suaranya kapure. Bukhasi wena burinda. Kile emu apa boleh lagi evangeli ya hau. Haleluya. Emu pun sesenta. Borikiese tabaina katutunne. Kastomko. That's how we use Manela. Who are coming to walk as she? Oh, Lord. Ntatemuti. Ako uwe kamu kuna wa. Haiba. Ono umame siti mana yena hakibana. Ena ni puso erina bufelo kapaketelo ya basa dumelang evangeli e tla ba eng na bona le taba ena bo mme le bontate yo re lokelang hore re hopotsane ele ena ya hore bophelo bo ba lefatshe bo bona le mo buyang teng bona le qetello ya bona amen bona le nako e lokisitsweng ke modimo yeo mohau wa modimo le lerato la modimo di tla fela di be silo amen empa nako ena yeo mohau ntso mo le teng nako ena yeo lerato la modimo le ntseng le le teng ho shebahala eka modimo ha se letho ebile hana matla a boetsa letho amen sileng re rekile box ya mollo matches ona hona le dithutswana tse ngata ka lebokoseng ka mo hona le ene di ka tla mo intsha thutswana yena yeo ke ntshitse nka bapala ka yona ka mokgwa ke ratang ke na le nna dipotso thutswana yena nka ikenya ka tsebeng nka ikenya ka mokgwa nka ihatakela nka thutswana yena
ka ikenya ka pokothong ha hona kotsi ya letho empa motho ka mona ya tsebang hantle bokgoni ba thusana ena ha ntse ke bapala ka yona wa tseba hore go bapala ka thusana ye ke o iketsetsa sehloho ka bonna thusana ena nka isa ntho e ke e ratang nka e kenya hloohong mona ke ise nka e kenya le ka pokothong e ka re thusana ena ha e kotsi re phela matsatsing ao e kang Modimo ha kotsi re phela matsatsing ao e ka re Modimo ha se letho o ka kena tlung ya jwana wa nka sekala ya re ga se theowela wa re thanki Modimo ba theowela ha monate ha ona ntho e etsahalang o ka tsamaya wa lo utswa ya re ga o ketsa utswa wa re Modimo a nthuse ba se ba mpona wa bua ka lebitso la hae ya ba yaka ha ona ntho e etsahalang ke re thusana ena nka bapala ka yona ka mokgwa ke ratang nka e fa ngwana ka bapala ka yona e ka re ha e kotsi re phela matsatsing ao batho le ka kereke ba ya kena bebele e re ka molomo ba re ba tseba Modimo ba mo latola ka leketso e ka re Modimo ha kotsi ba bang ke baruti ba aha mabitso a bona ka Bibele ena ba aha setuma sa bona ka Bibele ena ba ya isotha Bibele ena ba ya itshekisa ba isa moo bana ba ratang e ka re Modimo ha kotsi Amen. Kere bomele bontate le fihletswe ke matsatsi a Modimo a telwang a sa tshajweng a sa hlonephuweng le ka hara kereke matsatsing ana Modimo o telwa le pulpiting o telwa le ke batho ba ne ba lokela ho mo sebeletsa e ka re Modimo ha kotsi Amen. Bibele ya hae e fetotse buka fela ba bang ba hlahloba ka yona ba laola ka Bibele ena ba bang ba tshaba dithokolosi ba ya ikenya ka samusamo Bibele ena a re ga ke ikentse ka samusamo ke loga beterinyana e ka re Modimo ha kotsi ha re kgutlele thuswaneng yane ya mollo ke re thuswana ena nka etsa ntho e ke ratang ka yona nka bapala ka yona ka e fuparela ka mokgwa ke ratang ke kopa o le jwetsa hore thuswana ena e kokobeditse tje ha e kotsi tjenana e ka re ha e na matla tjenana ha fela e soka e kopana le tosi ke kopa ko jwetse hore Modimo ya a thotse tje Modimo ya a bapala diketso tje Modimo ya a ntse mantlwane tjenana hona le tosi e bisang katello e bisang bofelo a Modimo a kopana le tosi leo thuswanena mollo nka etsa ntho e ke e ratang ka yona ha fela tosi ena e ntse e le ho yona
Ke go sa motho ka jeno. O ka bapala le modimo wa bapala ka ena ka mogolo rata. Ha fela qetello e so. Bebile le qetello e tla ba jwang. Amen. Yona thusana yena eke ba beseng ka yona ka ikenya ka sebeng. Yona thusana yena ya o ke ba beseng kana ka ikenya ka nkonga. Ke go ba go jwetse hore ke monyetla fela ha e so ka le fihla mona. He la qacha snack. Hona le mo modimo a so fihlile. Hona le mo modimo a ntseng a tsamela ha o sheba maemo a lefatshe a ya o bontsha hore nako ya qetellong. Hona le modimo a tla a tsamela re bona bosupo na o tla o jwetsa hore itukise sokoloa ikokoletse re pa modimo mamela modimo hobane ke modimo ya nang le matla. Hallelujah. Yana thusana nna e ka re ga ikotsi ha ise e tshitsitse tosina ha o sana motho ya ka ya atabena ha ise e tshitsitse tosina ha o sana motho ya ka bapala mo yona. Yana thusana yena e ka dia ntloela kaofela. Yana thusana yena e ka timesa motse kaofela. Yana thusana yena e ka timetsa simo kaofela. Ke batla o jwetsa hore ena modimo enwa ya bapala diketo ana modimo ona o rapela ka Sontaha o kelwa Mantaha ana modimo ona o rapelwa Labohlano o kelwa Moqebelo ana modimo ona o roriswa ka nako e itseng ha ba tla o rorisa ba ya ditseleng ba ya manyaleng ba ya bokgopong ba etsa hampe ke modimo Yehova o khutsitse. Thusana yena hang ha ikopana le tosina isiki ya nko isiki ya ka tsebe isiki ya ka pokotho ke go ba go jwetsa go na le nako yo khalefa modimo tla tuka kereka le ba ya una molela siapara seno una molela koleke ano una molela le bisola bo Krista no una molela murutu wa batho una molela mohlakhalifo ya modimo ha bona letho le tla una molela ile timana yena hobane nako ya ta yo khasholo ya modimo ikotla ikala ka ya modimo hobane netikuri bosawana o etswana ka ntlunya modimo papadi etswana ka ntlunya modimo bohopo o etswana ka ntlunya modimo ditsina tse etswana ka ntlunya modimo modimo ke bathuma ke modimo ke bathuma ke modimo ke bathuma ke bathuma. Kahlolo ya hae e tlo qala ka tlung ya modimo. Re phela matsatsing ao dintho tse mpe tse ne di etsiwa ka ntle di latilwe ka jeno di kentswe ka kerekeng. Ke sepetso le bolella ka pelo e dutlang madi gore ka jeno ka ra kereke
boloi bokene kara kereke ya modimo bogala bokene kara kereke ya modimo botawa bokene kara kereke ya modimo legalo lekene kara kereke ya modimo leshano lekene kara kereke ya modimo bolosana bokene kara kereke ya modimo ditsela dikene manela mwana ba Yesu modimo wa Biblia ore letsatsi yaka le yana modimo ata ahlola disatsi tsa batho ka Jesu Kristi morena wa rona Biblia ya hae ere modimo yeba o itukisitse o ahlola ba phela le ba shulela ba mera ba Yesu kereke asiaba apostola kereke asiaba profeta kereke asiaba bishop impakereke kiamuna yabane matriwa ebisola hayo kicheso ebisola hayo kicheso hallelujah me kereke ya hai akila ikwela kausafiri wizo kereke ya hai yo khorosana ya bafu dikikinsa ikula kia patalaza busumoni karabana bulosana bona boka kereke karabu bona boka kereke efakhedina heya ferlokimana bani biliri muzimo oasima mawili bahari karabu sabana bona mawili bona bansabani tena baruti bamujimo bansabani tena bachawa mujimo bansabani tena tanna bamujimo bansabani tena basali bamujimo bansabani tena bansali tembacho basone pawa matia cheso bansali tembacho basone pawa matia cheso hallelujah kahlulo itlokana kantlonya modimo jwale poso ke orena ha isita kahlulo ya modimo itlokala ka rantlo ya hae ba hanenye fangedi ba sa itumelana ho tlo ba jwala busumona ekisa batho busumona ekopa batho busumona enama batho orwele tumela efangedi tumela hallelujah Simona tumela efangedi tumela umurena Jesu monkele morena le mophurusi wa hao o re bukenya tshebolo ke ene monyako ke a kokota e kara ha ye mona utlwa lentsaka Jesu re ke tla kena ba Yesu nnete ke hore le bosumona Jesu Kristi o fetile mo kopa o kopa dipelo tsa batho o batla o kene ho sona le batla ke lefinga ke o bane Jesu nkutlweng hantle Jesu sere mohau wa modimo Jesu o sere lerato la modimo Jesu o sere senotlolo sa lehodimo Jesu o sere bophelo sa feleng pele ke kwala molaetsa wa ka Bibele e re qetello ya ba sa dumelang e tlo ba e jwang ke go boetsa mehla e seng le ka pele le rapela
botsa morui motho a ileng a ba le tšhelete, motho a ileng a reka makoloi, motho a ileng a reka matlo, motho a ileng a hloniphiwa ke batho ka lebaka la tšhelete. Mo botsa hore na ha tšhelete e fedile bophelo ba di heletse jwang. Botsa motho ya keneng hantle lenyalong a ratuwa ke molekane wa hae, molekane wa tshabana le yena. Mo botsa hore na ha lerato le fela bophelo ba di heletse jwang. Amen. Botsa motho ya nang le bophelo bo botle, ya bonang, ya utlwang, ya sebetsang ka mmele wa hae. Mo botsa hore na ha bophelo bo botle bo fela a bitswa mokudi e ba ntho e jwang. Botsa motho ya sebetsang, ya dulang a budgeta ra kgwedi a re ha kgwedi fela ke ya kgola ke tla etsa ka hore ka hore mo botsa hore na ha mosebetsi o fela bophelo e ba ntho e jwang. Putso ya ka ke ha ditjhelete a felwa ke tjhelete bophelo e ba dihele. Ha motho ya sebetsang mosebetsi o fela bophelo e ba dihele. Ya ratuwang ke molekane wa hae, ha molekane a felwa ke lerato a se a sa mo rate lenyalo e ba dihele. Putso ya ka ke ha mohau wa Modimo o fela bophelo e tlo ba eng. Ha lerato la Modimo le fela bophelo e tlo ba eng. Mohlomong ha o tsebe ke kopa ho jwetsa bosiu ha se o bohlale o ntso boloka ke mohau wa Modimo. Ha solo matla o ntso bolokwa ke lerato la Modimo. Jwale potso ke re na mohladi felang ho tlo ba jwang. Oh yeah. Bibele e re kaitelo ya ba sa dumelang e tlo ba e jwang. Bomme le bontate re ka be re sa nyoloha masego, re ka be re sa kopana ho rona ho jala ha hona motho mo utlwahalang hore qetello e monyako. Maemo a lefatshe kaofela a bolela hore qetello e monyako, bofelo bo haufi. Ke na le potso ena pelong ya hao, na o se o itukisitse ho kopana le Modimo? Na bophelo ba hao o se o file Modimo na? Ke a tseba re phela lehleng eo batho ha ba lokela ho dumela ho Modimo ba beha mabaka a mangata. Ye mongwe na re bona Modimo a putswa nka be ke dumela efakgele ya rona, empa ke tenwa ke hore lona baruti ba ratang efakgele ke lona ba lotsana ba feta batho ba bang. Kopa ho bua nnete bosiu, ha hona moruti ya ileng sefapanong, ya ileng sefapanong ke Morena Jesu. E le hore ha moruti a ka o phoqa ha ana maqeba a hao,
yana le manqiba ke Jesu Kriste fela ke emele musula ke amphakalaza ke amphumela Jesu wa tsebahala Jesu uyikile wa halalela Jesu ke mulana le usumona. Hallelujah. Oh. Hey. Baba Mbari. Uthatha bakho ikimele. Akitsini na kereke ifi. Oba kereke sena dia tswana ka ofela. Tuba kuje sene disumo. Ha o ka kereke ka tsandipe. Ya ka tsandipe. Kemonna ya kwa ngibili lebiso la Yesu fika kereke fika kichaba kena Yesu kena rumiki muzimo bibile na rohani muzimo oratile fase akalo haruma kereke orume Yesu kena sina lingiti yopiro aina mozu yakabana muzimo aiseka Yesu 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 kiena kunyana ya mutimo eklusantiliswa nefasi kuyawutisetsa busumona hore ha o ka monka o etsa mosebetsi o ke ke wa iswa ke kereke o etsa mosebetsi o ke ke wa iswa ke tjhankana o etsa mosebetsi o ke ke wa iswa ke moruti wa hao o etsa mosebetsi o etswang ke yena fela mme di bosumba kajeno matla a lopolana teng mona le bosumba kajeno matlalela ka mademona a teng hona jwale le bosumbona matla a fodisana a teng hona jwale le bosumbona matla a habaletsana a teng le bosumbona matla a lela ka mademona a teng. Hallelujah, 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 kuna le matla le bosumo aka hlwekisa mpelo ya hao kuna le matla le bosumo aka lokisa bophelo ba hao kuna le matla le bosumo aka lopola moya wa hao kuna le matla le bosumo aka fetola bophelo ba hao kuna le matla le bosumo a umoroki monareng ha le la ka tsa ho tseba ka mo ke bulusitsela matla ha ke le tshwisa o le hona teng ka yula afangedi Jesu o Jesu ya ibasona sihlale sethusa moya waka le bosumo moya wa hao ka thusa le bosumo o ka lopolla le bosumo o ka pholosa le bosumo o ka fodisa le bosumo o ka halalesa le bosumo o ka lukisa le bosumo o ka tswalwa la bobedi. Hallelujah, hallelujah. Jesus, yes, I'm a shadow. Jesus, ricorda kuna le matla le bosuba ka jeno ke re le bosumona kuna le matla nkile ka utlwa padi ena pele re rapela go bese yona go tse kae hona Lesotho mona ye mongwe wa Mosotho ya ra le kana metswalle ya hae wa qhoma ntwa insantwa se qhoma e mole mona ba tla rona o ba yela kae aba fumana molamu o wetseng fatshe anka molamu ona
a otla ya monyako itse ha motla yeno a re sitla ya ba go fedile o shwile ba bone ba le wena ha o sana mo ka ba le nti re o bone ya ba ya motshwara ba nela na ka ena sepoliseng le metsotsonyana ke ya kwa Oh yeah. aba sepoliseng letsatsi la ke wena bewa ya ra o kata o ba letsatsi la nyewe ya ba batho ba motse ba ya moreneng ba fihla ba re ho morena ka nnete morena a go etse ka tsela ye nngwe hle le dipaki tsa ngwanelwa o itshwere hantle ha se se tlodisa molao o etse o madi ba beng fela ba go bolaya motho re kopa hle a ka ba a etsetse go a hore a thuswe ya ba morena o utlwa sello sa setšhaba wa nkwa notebook le pene morena a re e tsamaiseng ntlo le ntlo lelapa ka lelapa le saene lengolo le bopang ngwahlodi hore a utlwele ngwanenwa bohloko ya ba notebook ena e tsamaiswa motseng kaofela motse wa saena Oh yes. ha motse o qeta ho saena ya ba go nkwa notebook ena e fuwa motjhutjhisi e moholo wathi ena ke meokgo ya setšhaba go kopela motho ena wa hao motjhutjhisi ya nka taba ena ya lebiswa kgotla ngwahlodi e mogolo ha qeta go bala pampiri ena a bona bathwana ba saineng go thea ba hore ka lebaka la meokgo ena motse kaofela motho enwa ke a mo tshwarela ya ba hore a fuwe stamp a ngola lengolo la tshwarelo a lotla ka stamp ya ba lefuwa lepolesa hore ya sebeletse tsa bolokolla motho eo o tshwanetse ya ba lepolesa le nka pampiri ena le le baseleng ha ntse le a tlamela a bua ka mora ditshepe a bona lepolesa lena ha bona lepolesa lena ho thwe a qala ho bohakana a re ho lepolesa lena ha o ka tlamela pelaka ke tlo o bolaya jwalo ka mokete lepolesa la phamisa matsoho la re wele monna nkemele ntumela ho bua le wena a ra ke batla ho bua le hlolo ha o ka tlamela pelaka ke lefu la hao ya ba lepolesa le a ema la kgathala ba ba kae bosiu ba ba kae bosiu ba o Jesu a kgathetse fatshe ba ba kae bosiu ba o Jesu o qekisitse Jesu o kopile o buile le wena ka kereke o buile le wena le tsalo la hao o buile le wena le ka maemo a o le karamempa o kgathadise batho o tshaba lepolesa le ya tjeka
la kgutlela ofising ya moahlodi la fihla la re ho yena o itse ha ba tlo mamela taba ya ka moahlodi ya ba tabola lengolo lena sona a re ha o sana ntho e ka etswang mme wa ka kgaitsedi ya ka ngwaneso le ntate ho na le lengolo la tshwarelo le saenetsweng Thabeng Kgorokgoro ho na le lengolo la tshwarelo le saenweng ka madi ya Jesu ha na re o phethile ho na le lengolo le tempuwe ha na re o phethile ho na le lengolo le ya feta ha na re o phethile ho na le lerato le hlakula ha na re o phethile ho na le tlohonna le bohle ba kgathetsela ba ilelwana ha na re o phethile ho na le monyako o botse ha na re o phethile ho na le dibidi ya tshwarelwa ha na re o phethile ho na le baesadimi bakeng sa mahalanedi ha na re o phethile ho na le balahliwa ba ka tholwa ha na re o phethile ho na le bakulwana ba ka fodiswa ha na re o phethile ho na le melato e patetse Kochi Mwakulia tabola lemo Haja tabola lemo Abeare umurena ni setjhaba sa hae ka haja le meseki motshwaretse ke tlameha hore jwale ke ye seleng ya hae ke lo mmalla qoso jwale ya ba moahlodi wa tsa o le ba seleng ke pa o kgaola taba eo mohlankane eno a tlo bolawa kula kopa lengolo a re ke kopa ho ngolla morena wa ka le setjhaba sa heso a fuwa lengolo ya ba o ngola mantswe a re morena wa ka le setjhaba sa heso ke tlo bolawa ha ke bolawe hobane ke bolaile motho ke bolawa hobane ke hanne tshwarelo e molemo wa ka le mahlo a hae ha ke sa ahlolelwa melato ya ka ha ke sa ahlolelwa diphoso tsa ka ne di lokisitswe tshwarelo e ne le tshwenya ke shwelo hobane ke hanne tshwarelo ya ka o sumona kgaitsedi ya ka mme wa ka le ntate tshwarelo e teng tshwarelo e teng mohau teng bakeng sa hao lerato le teng bakeng sa hao madi a teng bakeng sa hao mme wa ka ntate wa ka tshwarelo e teng re kopa ho rapela le motho ya leng ke a e amohela tshwarelo ena ke a e nka poloko ena ke a o amohela mohau bana ba modimo rapelang bana ba modimo rapelang mesumo bua moya o halalela bua moya o halalela re kharele mosaya la ndre mosaya bua moya o halalela bua moya o halalela bua moya o halalela bua moya o halalela bua moya o halalela
Harus smartphone dorong ngawakan jadi kaisi dia kamanis. Sparelo ya hawiti. Mina tue mi kasparelo. Disito seu di kasparelo. Numero na sparelo ya hawiti. Mina tue hawikanu kisa usuma. Potera hawikanu kisa usuma. Oka kisa usuma. Kalau kita nyari menurut bangsa, rapela gina, kiamela Yesus, kiamela Sparelo, kini hena murena Yesus semua nawakan dari kerja kapanis, kerja loya, imbau semua. Mujimu batawo hawiye wanayari murutima kunsoa kiamwela Sparelo yaka busubo na kinga Yesu busubo wanaba mujimu rapela wanayari kinga Yesu busubo tukopa misele zono mito rapela tuwana misole mujimu angana misele zono Lui ha pensato ma auti pagesao nella gioia Sparelo bisuna ma o qua Sparelo bisuna di via Sparelo bisuna auti pensato solo con la pena ma senza parla lui ha pensato solo bisuna lui ha pensato solo come parere da poco che era in questo momento Hari ini kamu juga boleh makan di kota. Yang mana apa disebut so? Jadi mungkin saya udah dinasihkan, sering Yesus que orang beda, harus sisa kawan simpulnya. Coba habis nasihkan sina, kenapa disebut so? Tuko rapela luena busubo. Wena papisele so tuko rapela luena busubo. Tukan sevina sepela sena. So askilo sahao. Tori to rapela. Anzalina pela senatori to rapela. Glory to Jesus. Jesus, Jesus, Glory to rapela, glory to rapela. Glory to rapela, usura. Non avrà permesso il nostro vedrà capire buona chi corre appena di lui. Dove corre appena non ha cantato che si chiama con il suo corpo. Dove corre appena. Oh.